Nieobecność. Niewiele brakowało, a moja matka mogłaby poślubić pana Zbigniewa B. ze Zduńskiej Woli. I gdyby mieli córkę, nie ja bym nią była. Może z lepszą pamięcią do imion i twarzy i każdej usłyszanej tylko raz melodii. Bez błędu poznającą, który ptak jest który. Ze świetnymi stopniami z fizyki i chemii i gorszymi z polskiego. Ale w skrytości, pisującą wiersze, od razu dużo ciekawsze niż moje. Niewiele brakowało, a mój ojciec mógłby w tym samym czasie poślubić pannę Jadwigę R. z Zakopanego. I gdyby mieli córkę, nie ja bym nią była. Może bardziej upartą w stawianiu na swoim, bez lęku wskakującą do głębokiej wody, skłonną do ulegania emocjom zbiorowym, bezustannie widzianą w kilku miejscach naraz, ale rzadko nad książką, częściej na podwórku, jak kopię piłkę razem z chłopakami. Może by obie spotkały się nawet w tej samej szkole i w tej samej klasie, ale żadna z nich para, żadne pokrewieństwo, a na grupowym zdjęciu daleko od siebie. Dziewczynki, stańcie tutaj, wołałby fotograf. Te niższe z przodu, te wyższe za nimi. I ładnie się uśmiechnąć, kiedy zrobię znak. Tylko jeszcze policzcie, czy jesteście wszystkie. Tak, proszę pana, wszystkie.